Plataforma Sosiokultural Pakhuis de Zwijger na Amsterdam ta organisá charla riba e héroe kurasoleño Tula. Ku dos panel di eksperto artista i partisipashon públiko a interkambiá opinion, perspektiva i sintimentunan relashoná ku Tula, su rehabilitashon, nifikashon i efekto riba nos komunidatnan. Segun koordinadó di programa na Pakhuis de Zwijger, Kjeld Kroon, ta masha importante pa kada un ta debidamente informá di nos pasado, di forma ku nos por hasi eskohonan mas konsiente pa awe i mañan. Ya, kon mi ta sintiendo mi mes awor ku nos a kaba e evento? Hopi aliviá, hopi kontentu. Maña ku nos a trese un kombersashon hopi produktivo ku diferente perspektiva tambe. Anto mi a spera ku ya mas tantu posibel por por tune in riba esei, por wak online tambe. Anto pa asina nos sigui trese e kombersashon tokante di Tula, pero no Tula so, tokante di tur e heroenan di nos pasado pa sigui trese e kombersashon aki dilanti. Ki kiko ta lokual ku nos ke logra eigenlijk ku un plataforma i e kombersashonnan ku a asina ki e kombersashonnan ku a tuma lugá awe? Ya, esei ta un hopi bon pregunta. Mirando ku mi a traha kinan tambe esei ta mi trabou, dus e ta un hopi bon pregunta ku mi a pensa hopi over di dje. Anto lokual ku maña mi kere ku esei a wòrdu menshoná tambe awe ta ku nos no tin e sabiduria òf konosementu di tur e kosnan ku ta ya di nos pasado, kosnan ku ta hunga ròl den nos komunidat, ke men A maya ku e promé parti ta pa hasi esei e kosnan konosí, pa asina ei habri e porta pa nos por kombersá, pero tambe pa si nos tur tin e sabiduria aki, ya, nos por hasi hasi eskohonan mas informá, pero tambe nos por logra di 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 kura di e doló ku nos tur tin di e pasado kolonial, ku sierto hendenan a mas alertá di dje, otronan ménos, pero ya, di tur e kosnan di pasado ei si nos por logra na hil nos mes ta esei, pero tambe a maya un parti hopi importante, anto e parti importante di konosé hasiendo esaki na Hulanda ta pa pueblo hulandes tambe por komprendé ta kiko nan ròl ta den nos pasado i pa gobièrnu hulandes tambe komprendé kiko nan ròl ta awendia ku nos islanan anto kon nan tin ku Aktua pa no sigui ku kosnan kolonial manera ku nan ta hasiendo te awendia, pero pa nos por elevá nos mes anto traha un futuro bon ku otro. Segun Derwin Lynch, investigadó sientífiko riba tereno di kolonialismo, e rehabilitashon di Tula ta un momento históriko. Pero awor nos mester rehabilitá nos mes i tambe nos institutonan. Ya ta un dia historico, anto mi ta honra di por ta tuma parti di dje i tambe mas aun honra cu mi por ta representa tambe un pida pueblo, un pida pueblo den e e dia historico aki pa ami esey a duna e dia aun mas tanto sentimiento pa ta aki nanan. Par di luna pasa of un luna dos luna pasa mi tabata na Rotterdam pa celebra dia di Tula. na Hillevliet. Anto einan a selebrá Dia di Tula, nos a selebrá einan riba diesnuebe di ougùstùs. Riba un djasabra un selebrashon ku kuminda, tutu, ku tambú, muzik, Izaline ta tei. Anto e ora ei bo ta sinti e spirit di Tula. A papia einan tambe, anto einan bo ta e ta hasi un ko, anto e ta kompletamente un otro pueblo i un otro kon Tula ta biba bou dje dan. Otro settings no. Mi tabata contento cu awe mi por tey pasobra mi sa cu pa hopi hopi hende e dia aki ta ta nifica masha tanto mes. Y eigenlijk pa nos tur e ta un stap pa reconoce cu a haci inhusticia riba nos nos un heroe nacional di nos no cu ta representa nos igualdad keseynan. Anto ya, duna rekonosementu ku e kos ei tabata inhustu lokual ku a pas'ele, ta yuda mi ta kere nos tur pa bira un tiki mas asertivo pa sigui lucha pa bai dilanti. Ke men mi ta sinta ku e forsa ei i e satisfakshon ei awe. Kiko awo? Tuma rosea. Anto laga e kosnan. Kada hende ta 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 eksperensia diferente. Anto open pa kon kiko ta pasa den kada hende. Pero ta open pa lokual ku ta pasa den bo na momento ku e kon aki e e momentonan signifikante aki den nos historia ta ta pasa. Anto ta un momento deus pa selebrá, ta un dia di luto tambe. Nos no a yega ainda ta un persona. Un nos a nos a rekonosé, pero tin mas. Tin Bastian Karpata ku a mes un morto ku Tula el haña. Ke men tambe su rekonosementu. I nos a papia di hende rehabilitá Tula. Nos a papia awe tambe di kon nos ta rehabilitá nos mes pa nos bai dilanti, overkome e dolónan. Pero tambe ta importante pa rehabilitá sistemanan anto institutonan ku no ta mira igualdat tur bia den e koló aki, e ekspreshon bunita di koló aki. Ke men hopi stap mas pa bai, pero nos no yega aki den un wikènt, ke men nos no ta kaba den un wikènt tampoko. Segun direktor di Fundashon Pro-For, Lucia Martes, a rehabilitá Tula, pero awor Mester skibi e buki di Tula. Pa mi ta un algu nobo ku nos tin ku bai traha riba dje. Esta nos tur, zowel na Antias i aki na Hulanda. Mi ke men nos tur esta e hendenan ku tin ku informá su mes over di Tula. I tambe esnan ku sa tur kos over di Tula. Kiko ta kiko ta e próksimo paso? Kiko? E próksimo paso mi ta haña ta e buki ku tin ku skibi ainda na skolnan over di Tula. Ora bai skibiele pa rehabilitá Tula di ya direktamente. Pasobra e tabata ta manera nan ta bisa un hende malu ku hasi kos malu e mester a wòrdu kastigá, pero awor ku el a wòrdu rehabilitá hasiel e bon 100%. Es clave den e proceso aki, si mi ta comprende loke señora ta bisando, ta cu mester awor incorpore den enseñansa. Si ta loke señora ta bisando? Esey ta hopi importante, pasobra mi a ripara nos hobennan no sa, mi ta bisa no sa nada, sa masha tiki cos over di slavernij. Anto awor aki a bira tempo pa informa nos hobennan. Segun Laurindo Andrea, istoriadó spesialisá den kolonialismo den su konteksto mundial, e rehabilitashon di Tula ta un kontinuashon di e diskulpa pa sklabitut i di vital importansia pa e proseso di sanashon. Hopi bon, bai hopi bon awe si. Hopi inspirashon. Bai ke lezing? Bon, ta ta tabata mas al ta tabata korto eh, tabata lezingnan korto, pero nan tabata interesante pasobra ta diferente perspektiva ku a wòrdu lansá den e kuadro di rehabilitashon di Tula. Kiko kiko e e rehabilitashon aki ta nifiká pa abo? Healing. Mi ta peg'é mes ora na e ekskusa di desèmber, ku tambe pa mi ta un healing. Mi ta esaki un kontinuashon, e achter de komma, ku lo mester bai inspirá nos mas tantu pa bai manifestá tras di e komma. Comprendé? E hecho kaba ku nos tin awe enkuentro huntu ta mustra ku nos tin ku sigui papia ku otro i esnan ku ainda no konosé Tula òf esnan ku ainda tin rechaso òf oposishon pa ku Tula, anto mi ta bisa pa hulandes so pero tambe afro-kurasoleño nan den e kaso akinan òf hendenan di otro region tòg kuminsá komprondé ku no ta por nada ta bai bèk. Den e pasado ei pa duna un hende su honor, su balor humano, den e kaso aki Tula pa ku rehabilitashon. Dus un si un un manera pa keda den dialogo ku otro. Papiando di e koma, awe a rehabilita Tula, pero kiko awor? Ki ta e proksimo paso? E próksimo paso ta mas konsientisashon, mas konosementu, mas sabiduria pa nos ban kuminsá prepará nos mes mas mihor pa bai den kombersashon. Den kas nos nos ku nos. Ku ya kaba nos no ta semper den union ku nos mes, mas dignidat pa nos por bai den mihor diálogo ku Hulanda, ku estado di Hulanda. Pasobra asina kisas nos por sigui bai dilanti. Segun rapper Juni Martina, Reino Hulandes a rehabilitá Tula. Pero awor nos mester sigui ku e lucha. E ta nifiká hopi, pero dependé kon nos frame e, dependé kon nos phrase e, anto dependé di ken, ken hasié tambe. Mi tin hopi mas na rehabilitá Tula entre nos mes hendenan ku laga bisa Reino rehabilitá Tula. At the same time, simultaneamente mi ta mi ta mi ta mi ta hopi aware tambe di e hecho ku Reino tambe mester rehabilitá Tula pa nos por tambe bo sa haña e espasio pa papia about pero mi ta sinti ke esei like tur kos mester pasa pareu. Ya, mi no sa e pregunta ta un pregunta dificil. Kiko kiko awo? Kiko ta e proximo paso? E proximo paso despues di rehabilitacion? E proximo paso ta pa nos Sigui lucha. Sigui lucha den tur area ku tur hende ta luchando den dje. Tin hende ta trasie ku arte, tin hende ta sie den politica, tin hende ta sie den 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 ku empresa. No ta mak uit, tur hende tin ku gewoon sigui ku e lucha. Bo a bisa awe durante di e lezing di Tula, nos mester papia mas ku otro, anto na papiamentu. Kiko bo tabata ke men? Esaki ta vooral akinan na Hulanda. Na Kòrsou esei obviamente ta pasa kaba, pero mi ta sinti ku e topiko por ehèmpel di rehabilitashon di Tula, di un manera òf otro tòg Kada bia ta pasa di e perspektiva di Reino Hulandes, anto spesífikamente Hulanda. Pero esei tambe ta pasa ku hopi otro tópiko, anto ku nos entre otro nos no ta papiando di e kosnan ku di bèrdat nos ke papia di dje, pasobra kada bia nos ta sinti ku nos tin ku bo sa dal un stap atras pa splika e hulandes tambe kiko nos ke men, anto pa e tambe ta den e kombersashon, pero tin gesprek. Tin kombersashon ku nos tin ku gewoon voer onderling, anto ku e hulandes no ta parti dje gesprek. Anto akinan na Hulanda tambe, pasobra na Kòrsou e ta pasa mas tantu kaba, pero akinan na Hulanda tambe.